EsanZap Today นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะพี่น้องสื่อมวลชนและท่านที่ติดตามจากทางบ้านนะครับวันนี้เป็นการแถลงข่าวประจำวันจันทร์ที่15ธันวาคม2568นะครับผมมี3เรื่องด้วยกันนะครับที่จะมานำเรียนในการแถลงข่าววันนี้นะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับในหัวข้อนี้ผมมี4ประเด็นจะมาอัปเดตพี่น้องสื่อมวลชนนะครับประเด็นแรกในเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ชายแดนกรณีการหยุดยิงนะครับที่ถูกนำเสนอในโซเชียลมีเดียตามที่นายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้ชี้แจงกับท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงว่าไม่ได้พูดเรื่องหยุดยิงนะครับในโซเชียลมีเดียแต่อย่างใดเพียงแต่อยากให้การยั่วยุทั้งหลายเนี่ยยุติลงดังนั้นจึงเป็นที่ชัดเจนครับว่าไม่ได้มีการหารือเรื่องการหยุดยิงกระแสที่ออกไปนั้นน่าจะเป็นการที่บางฝ่ายนะครับที่ตั้งใจจะส่งต่อและบิดเบือนข้อความเพื่อผลประโยชน์ของตนเองการจะมีการหยุดยิงหรือไม่นั้นขอเรียนนะครับว่าขึ้นอยู่กับ2ประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งและต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำนอกจากนี้การจะพูดคุยเรื่องหยุดยิงจะต้องพูดคุยด้วยความจริงใจและต้องเข้าใจสถานการณ์อย่างแท้จริงคำพูดของฝ่ายกัมพูชาจะต้องมาพร้อมกับการกระทำนะครับดังนั้นมันมี3เรื่องหลักนะครับหากจะมีการเจรจาหยุดยิงประการแรกนะครับฝ่ายกัมพูชาจะต้องประกาศหยุดยิงก่อนประการที่2การหยุดยิงนั้นจะต้องเกิดขึ้นจริงและจะต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและประการที่3ฝ่ายกัมพูชาจะต้องร่วมมือกับในเรื่องการเก็บกู้ทุนระเบิดอย่างจริงจังและจริงใจทั้งหมดนี้ครับต้องเรียนว่าฝ่ายไทยมีบทเรียนมาแล้วนะครับที่กัมพูชาตกลงอย่างหนึ่งและกระทำอีกอย่างหนึ่งหรือพูดอย่างทำอย่างนะครับการกระทำของกัมพูชาในหลายๆครั้งส่วนใหญ่จะสวนทางกับคำพูดเพราะว่าเมื่อวานนี้เองนะครับฝ่ายกัมพูชาก็ได้ดำเนินการทางการทหารที่หนักหน่วงยิ่งขึ้นในขณะที่ตนพูดว่าประสงค์จะให้มีการหยุดยิงนะครับการดำเนินการทางทหารที่หนักหน่วงก็คือการได้ยิงจรวด BM-21 นะครับในลักษณะไม่เลือกเป้าหมายส่งผลให้พลเรือนไทยเสียชีวิตซึ่งจะเป็นประเด็นที่ผมจะได้พูดในประเด็นต่อไปนะครับโดยพฤติกรรมของกัมพูชาหากพฤติกรรมยังเป็นเช่นนี้นะครับฝ่ายไทยก็ยังจำเป็นที่จะต้องยึดมั่นต่อการดำเนินการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนต่อไปประเด็นถัดมานะครับเรื่องที่2ภายใต้สถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับการโจมตีพลเรือนไทยของฝ่ายกัมพูชาเมื่อวานนี้14ธันวาคม2568กัมพูชายังคงโจมตีฝ่ายไทยโดยไม่เลือกเป้าหมายนะครับโดยได้ยิงจรวดชนิด BM-21 ใส่บ้านเรือนของประชาชนในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต1รายและบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับกระทรวงต่างประเทศขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อการสูญเสียดังกล่าวและขอให้ผู้บาดเจ็บฟื้นตัวโดยเร็วนะครับผมขอย้ำครับว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุประเทศไทยจึงขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการกระทำอันโหดร้ายและไร้มนุษยธรรมของกัมพูชาซึ่งไม่เป็นเพียงการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยแต่ยังเป็นการละเมิดหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงโดยเฉพาะหลักการคุ้มครองพลเรือนและหลักการจำแนกเป้าหมายทางทหารและเป้าหมายพลเรือนซึ่งเป็นพันธกรณีที่ทุกประเทศจะต้องยึดถือประเทศไทยขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการใช้กำลังต่อพลเรือนโดยทันทีเคารพต่อพันธกรณีตามกฎหมายระหว่างประเทศและแสดงความรับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้มีหนังสือถึงข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเพื่อแจ้งข้อห่วงกังวลต่อการละเมิดเหล่านี้โดยหนังสือดังกล่าวมีสาระสำคัญหลายประการเช่นนะครับกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีไทยก่อนและได้โจมตีพื้นที่พลเรือนซึ่งทำให้ทหารไทยและพลเรือนไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากอีกทั้งสถานพยาบาลและโรงเรียนอีกกว่า600แห่งต้องปิดทำการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย
การโจมตีอย่างไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชาขัดต่อกฎหมายมนุษยธรรมและกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศรวมถึงอนุสัญญาเจนีวาอย่างร้ายแรงไทยจำเป็นต้องสงวนสิทธิ์ในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยและป้องกันตนเองตามข้อ 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติโดยตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาเฉพาะเป้าหมายทางการทหารไทยขอให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ OHCHR เรียกร้องให้กัมพูชาชี้แจงข้อเท็จจริงแสดงความรับผิดชอบและยุติการยั่วยุรวมทั้งการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมและกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศโดยไทยพร้อมที่จะทำงานร่วมกับองค์การระหว่างประเทศเช่น OHCHR และคณะกรรมการกาชาติระหว่างประเทศหรือ ICRC เพื่อหาทางออกของสถานการณ์นี้อย่างสันติขอยืนยันครับว่ารัฐบาลไทยจะดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องชีวิตเพื่อปกป้องความปลอดภัยและศักดิ์ศรีของประชาชนไทยและขอเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศร่วมกันกดดันกัมพูชาให้เคารพกฎหมายระหว่างประเทศและแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมรวมถึงแสดงความจริงใจในการลดความตึงเครียดของสถานการณ์ด้วยการกระทำที่สุจริตใจไม่ใช่เพียงด้วยแค่คำพูดหรือเศษกระดาษเท่านั้นข้อที่ 3 นะครับการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่โบราณสถานตามที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวอ้างโดยไร้เหตุผลรองรับว่าฝ่ายไทยได้ปฏิบัติการทางทหารซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อโบราณสถานต่างๆตามแนวชายแดนนั้นขอเรียนว่าฝ่ายไทยมีหลักฐานชัดเจนครับว่ากองทัพกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ใช้ปราสาทต่างๆตามแนวชายแดนเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารโดยใช้เป็นที่เก็บสะสมอาวุธและจุดซุ่มโจมตีฝ่ายไทยล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ 14 ธันวาคมกองทัพกัมพูชายังคงเสริมกำลังและโจมตีไทยด้วยปืนใหญ่ปืนครกและจรวด BM21 ในหลายพื้นที่ปราสาทสำคัญไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควายปราสาทคณาและปราสาทตาเมืองจังหวัดสุรินทร์การกระทำดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชาถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาเพื่อป้องกันทรัพย์สินทางวัฒนธรรมในสถานการณ์ขัดกันทางอาวุธคศ1954นะครับหรือ Convention for the Protection of the Cultural Property in the Event of Armed Conflict หรืออนุสัญญากรุงเฮกนะครับ The Hague Convention และ 2. อนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติคศ1972 Convention concerning the protection of the world cultural and natural heritage หรืออนุสัญญามรดกโลกหรือ The World Heritage Convention ที่กำหนดพันธกรณีให้ทั้งไทยและกัมพูชาในฐานะภาคีอนุสัญญาต้องปกป้องและไม่ใช้โบราณสถานหรือทรัพย์สินทางวัฒนธรรมใดๆเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารฝ่ายไทยจึงไม่มีทางเลือกอื่นครับและมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องปฏิบัติการทางการทหารเพื่อป้องกันตนเองจากภัยคุกคามที่อาจบานปลายและยับยั้งการใช้โบราณสถานเพื่อประโยชน์ทางการทหารกัมพูชาซึ่งหากปล่อยให้ดำเนินต่อไปก็จะยิ่งส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อชุมชนบริเวณชายแดนอย่างรุนแรงยิ่งขึ้นซึ่งการกระทำดังกล่าวของฝ่ายไทยไม่ได้ขัดต่ออนุสัญญากรุงเฮกที่ได้กำหนดข้อยกเว้นในกรณีเช่นนี้องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายร่วมกันปกป้องทรัพย์สินทางวัฒนธรรมในบริเวณชายแดนซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เราพบว่าฝ่ายกัมพูชาตั้งใจบิดเบือนข้อมูลเพื่อชี้นำให้ประชาคมระหว่างประเทศมุ่งเป้ามาเพียงประเทศไทยอันแสดงถึงความไม่จริงใจของฝ่ายกัมพูชาอีกเช่นเคยนะครับในการนี้ประเทศไทยขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการใช้พื้นที่โบราณสถานเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารและยุติการบิดเบือนข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำเล่าประเด็นที่ 4 นะครับการระงับการเดินทางผ่านแดนทางบกไทยกัมพูชา ประเทศไทยแสดงความกังวลอย่างยิ่งนะครับต่อการจำกัดการเคลื่อนย้ายของคนไทยซึ่งปัจจุบันพำนักอยู่ในกัมพูชาซึ่งขณะที่ฝ่ายไทยได้อำนวยความสะดวกให้พลเมืองกัมพูชาเดินทางออกจากประเทศไทยทางบกแล้วฝ่ายกัมพูชากลับปฏิเสธไม่เปิดด่านให้คนไทยสามารถเดินทางกลับประเทศไทยทางบกได้ประเทศไทยขอย้ำว่าภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ
รวมถึงกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองหรือ ICCPR และอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 4 พลเรือนมีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองตลอดเวลามีสิทธิ์ในการเดินทางออกจากประเทศทั้งนี้พลเรือนถือเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบและต้องไม่ถูกปฏิบัติราวกับเป็นผู้ขัดแย้งในสถานการณ์มาตรการดังกล่าวของกัมพูชาอาจจะเข้าข่ายการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศข้างต้นนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอยู่ระหว่างการมีหนังสือถึงข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติอีกฉบับหนึ่งเพื่อประท้วงกัมพูชาในเรื่องนี้นะครับแม้ว่าเมื่อวานนี้สมเด็จฮุนเซนและทางการกัมพูชาได้โพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมว่ากัมพูชาเพียงแค่ระงับการเดินทางข้ามแดนทางบกเท่านั้นเพื่อป้องกันประกันความปลอดภัยของผู้เดินทางในห่วงที่ยังมีการปะทะกันอยู่โดยยังสามารถข้ามแดนทางอากาศได้ฝ่ายไทยเห็นว่าคำชี้แจงดังกล่าวเป็นเพียงความพยายามลดทอนความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของกัมพูชาอันเนื่องมาจากการประกาศใช้มาตรการดังกล่าวการที่กัมพูชาต้องออกมาชี้แจงข้อมูลในเรื่องนี้อีกครั้งสะท้อนให้เห็นครับถึงความผิดพลาดและความไม่ชัดเจนในการสื่อสารหรือการออกนโยบายโดยปราศจากการพินิจพิเคราะห์อย่างรัดกุมข้อบกพร่องนี้ไม่ได้เพียงแค่ส่งผลกระทบต่อชาวไทยเท่านั้นแต่ยังทำให้ชุมชนชาวต่างชาติในกัมพูชามีความเข้าใจผิดและต่างตื่นตระหนกในวงกว้างด้วยนะครับขอย้ำครับว่าฝ่ายไทยทหารไทยมีความเป็นมืออาชีพและปฏิบัติตามกฎการใช้กำลังหรือ rules of engagement อย่างเคร่งครัดไม่เคยมีจุดมุ่งหมายที่จะโจมตีพลเรือนดังนั้นจึงไม่ต้องห่วงเรื่องการประกันความปลอดภัยให้แก่พลเรือนในการข้ามแดนทางบกแต่อย่างใดเว้นแต่กัมพูชาตั้งใจจะโจมตีพลเรือนไทยอย่างไม่เลือกเป้าหมายเหมือนที่เคยผ่านมาในการเดินทางทางบกนี้นะครับในขณะเดียวกันขอเรียนว่ารัฐบาลไทยพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนไทยในกัมพูชาอย่างเต็มที่โดยพี่น้องไทยคนไทยในกัมพูชาสามารถลงทะเบียนกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญและสถานกงสุลใหญ่ณเมืองเสียมราชเพื่อยืนยันตัวตนหรือแสดงความประสงค์ในการเดินทางกลับไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศพร้อมดำเนินการด้านเอกสารให้กับประชาชนทุกคนผ่านสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่โดยเร็วที่สุดเพื่อให้การเดินทางกลับประเทศไทยในช่องทางที่ทำได้ต่อไปนะครับประเด็นที่5นะครับการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและการบิดเบือนข้อมูลโดยฝ่ายกัมพูชาฝ่ายกัมพูชายังคงเผยแพร่ข่าวปลอมและข้อมูลเท็จอย่างเป็นกระบวนการผมขอยกตัวอย่างข้อมูลเท็จที่ฝ่ายกัมพูชาเผยแพร่ล่าสุด2กรณีดังนี้ครับ 1. กระทรวงมหาดไทยกัมพูชาซึ่งเป็นหน่วยงานราชการนะครับเผยแพร่วิดีโอทหารไทยฉีดพ่นยาไล่ยุงหรือยากันยุงเนี่ยนะครับแล้วนำมาบิดเบือนว่าเป็นการใช้แก๊สพิษจนส่งผลให้พลเรือนกัมพูชาเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บบนจอนะครับ 2. สื่อกัมพูชาซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่ว่าครอบคลุมโดยรัฐเผยแพร่ข้อมูลเท็จว่าโรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์ไม่สามารถรองรับทหารไทยที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์การปะทะนับพันรายได้จนต้องลำเลียงผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครโดยใช้รูปจาก AI ครับเป็นรูปที่สังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับในการสนับสนุนข้อมูลดังกล่าวปรากฏบนจอเช่นกันนะครับการกระทำนี้สามารถตีความได้2ประการแรกหน่วยงานรัฐของกัมพูชาทำงานอย่างไม่มีความเป็นมืออาชีพโดยไม่สามารถพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงที่คนทั่วไปสามารถใช้สามัญสำนึกวิเคราะห์ได้ประการที่2ฝ่ายกัมพูชาจงใจหลอกลวงประชาชนด้วยชุดข้อมูลที่ไร้ความน่าเชื่อถือและไร้หลักฐานรองรับซึ่งแสดงถึงความไม่เคารพและดูถูกวิจารณญาณของประชาชนตัวเองนะครับประเด็นที่2การแถลงข่าวในวันนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้พบหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเวียดนามในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้14ธันวาคม2568นะครับท่านรัฐมนตรีเสียศักดิ์ได้พบกับนายเลหวายจุงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเวียดนามในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการโดยได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ไทยเวียดนามที่จะครบความรอบ50 ปีในปีหน้าซึ่งทั้ง2ประเทศ
เพิ่งประกาศความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านหรือ Comprehensive Strategic Partnership ระหว่างกันนะครับและหารือถึงแผนปฏิบัติถึงการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการ3ปีนะครับหรือ Plan of Action เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในทุกมิติรวมถึงการเยือนไทยของเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามในปีหน้านะครับทั้งสองฝ่ายยังได้หารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในภูมิภาคและสถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งท่านรัฐมนตรีได้กล่าวถึงมุมมองของไทยว่ามีความมุ่งมั่นที่จะกลับไปสู่สันติภาพแต่ต้องบริหารจัดการสถานการณ์ปัจจุบันให้ผ่านไปก่อนสำหรับประเด็นสถานการณ์ไทยกัมพูชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเวียดนามได้ขอบคุณฝ่ายไทยนะครับที่ได้แจ้งถึงสถานการณ์ต่างๆให้ทราบโดยแสดงความห่วงกังวลต่อการปะทะและความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอันส่งผลต่อประชาชนไทยและกัมพูชาที่เป็นเพื่อนบ้านของเวียดนามนะครับและเวียดนามในฐานะประเทศที่เคยผ่านสงครามมาหลายทศวรรษจึงเข้าใจความทุกข์ยากของประชาชนและผลกระทบในเชิงลบต่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคเวียดนามจึงประสงค์จะเห็นทั้งสองประเทศยุติการสู้รบและมีการพูดคุยกันโดยเร็วซึ่งเวียดนามก็พร้อมที่จะสนับสนุนในการดำเนินการแก้ไขปัญหารวมถึงประสงค์จะเห็นบทบาทของอาเซียนในการสนับสนุนดังกล่าวด้วยประเด็นที่3ของการแถลงข่าวในวันนี้นะครับและเป็นประเด็นสุดท้ายนะครับการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อการต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตปัญหาอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์สแกมนะครับเป็นเรื่องที่ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และภูมิภาคต่างๆประสบร่วมกันและเป็นประเด็นที่ไทยได้เรียกร้องให้กัมพูชามาร่วมกับไทยเพื่อแก้ไขปัญหามาโดยตลอดกระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UNODC จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตระหว่างวันที่17ถึง18ธันวาคม2568ที่กรุงเทพโดยจะเป็นการประชุม1วันครึ่งนะครับการประชุมเป็นการดำเนินการตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศไว้ต่อที่ประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่47เมื่อตุลาคมที่ผ่านมาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อต่อยอดและสานต่อความพยายามในการต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตทั้งในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศเช่นอาเซียนเอเปกและ UN นะครับในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อตอบสนองต่อความท้าทายและอุดช่องว่างในการปฏิบัติต่างๆในการนี้นายกรัฐมนตรีจะกล่าวเปิดการประชุมและเลขาธิการสหประชาชาติและข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติจะร่วมกล่าวเปิดประชุมผ่านระบบวีดิทัศน์รวมถึงผู้แทนสำนักงาน UNODC ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกในชั้นนี้มีผู้แทนระดับรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่อาวุโสจากประเทศในภูมิภาคต่างๆที่ตอบรับเข้าร่วมการประชุมอาทิจีนสหรัฐอินโดนีเซียเมียนมารวันดาเคนยาและมีผู้แทนจากองค์การระหว่างประเทศและภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นภาคการเงินภาคเทคโนโลยีและภาคประชาสังคมอาทิศูนย์ Center for Humanitarian Dialogue ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์และเมทาสิงคโปร์เข้าร่วมนะครับซึ่งสะท้อนถึงการที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการร่วมกันแสวงหาทางออกในการแก้ไขปัญหาออนไลน์สแกมโดยผลลัพธ์ของการประชุมคือเอกสารถ้อยแถลงร่วมเพื่อเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนในเรื่องนี้นะครับพร้อมข้อเสนอในทางปฏิบัติทางความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมการทำข่าวได้ที่เว็บไซต์หรือ QR Code ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับรวมถึงรับฟังการแถลงข่าวผลการประชุมในวันที่18ธันวาคมในช่วงสายที่โรงแรม The Intercontinental นะครับนี่คือการแถลงข่าวภาษาไทยนะครับผมจะขอแปลการแถลงข่าวของผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Today's press conference I have 4 points. I have actually 3 points. First, on the updates on Thai-Cambodian border situation. On these issues, I have
4 points to update the Thai-Cambodian border situation. First, the reference to ceasefire on social media. As Prime Minister Anutin has already clarified yesterday, the Malaysian Prime Minister directly informed the Prime Minister that he did not make any remarks about a ceasefire. He merely suggested to cease any provocations. It is therefore clear that there were no discussions on a ceasefire. The narrative that has circulated appears to have been deliberately disseminated and distorted by certain parties for their own benefit. Whether or not there will be a ceasefire depends on the two countries involved in the conflict. Most importantly, it must be proven through actions. Furthermore, any discussions on a ceasefire must be conducted in good faith, with genuine commitment and true understanding of the situation. Statements by the Cambodian side must be accompanied by concrete actions. Accordingly, there are 3 conditions for any ceasefire negotiations. First, Cambodia must publicly announce a ceasefire. Second, the ceasefire must take place and must hold. And third, Cambodia must sincerely cooperate in demining efforts. We have learned from experience that Cambodia's commitment and its action have not always aligned. Once again, Cambodia's actions have contradicted its words. As of yesterday, the Cambodian side intensified its military operations, particularly the indiscriminate attacks, by launching the BM-21 rockets into civilian areas, resulting in casualties. This will be the issues I will address next. Given that Cambodia's behavior remains unchanged, Thailand reserves its right to protect our sovereignty. We reserve our right to protect our sovereignty and safety of our people. Second, civilian attacks by Cambodian side. Yesterday, the 14th of December, Cambodian forces continued to carry out indiscriminate attacks against Thailand, including the firing of BM-21 rockets at civilian areas in Kantaralak district, Sisaket province. These attacks resulted in the death of 1 innocent civilian and injuries to several others. In this regard, the Ministry of Foreign Affairs wishes to extend our deepest condolences for the loss of life and wishes those injured a swift recovery. I must emphasize that this is not an accident. Thailand strongly condemns the brutal and inhumane attacks by the Cambodian side. They not only constitute a violation of Thailand's sovereignty and territorial integrity, but also amount to a serious breach of fundamental principles of international humanitarian law, in particular the principle of civilian protection and the principle of distinction between military objectives and civilian objects, which are obligations that bind all states. Thailand calls on Cambodia to immediately cease all attacks against civilians, fully comply with international law and take responsibility for the harm inflicted upon innocent civilians. The Foreign Minister submitted a letter on the 13th of December to United Nations High Commissioner for Human Rights to convey Thailand's concern regarding Cambodia's violation of human rights. Some salient points of the letter are as follows. First, Cambodia was the one who initiated the attack against Thailand and deliberately targeted civilian areas, resulting in numerous casualties among Thai military personnel and civilians. In addition, more than 600 medical facilities and schools were forced to suspend operation temporarily for safety reasons. Cambodia's indiscriminate attack constitutes serious violations of international humanitarian and human rights laws, including the Geneva Convention. Thailand therefore reserves its inherent right to protect its sovereignty and territorial integrity and to act in self-defense. In accordance with Article 51 of the Charter of the United Nations, our military actions are conducted exclusively against Cambodian military objectives. Thailand requests the Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights to call upon Cambodia to provide full clarification and accountability, cease all hostilities and provocations,
and halt all actions in violation of international humanitarian and human rights laws. Thailand stands ready to work closely with international organizations such as the OHCHR and the International Committee of the Red Cross to seek a peaceful resolution to the current situation. The Royal Thai government will take all necessary measures to protect the life, safety, and dignity of the Thai people. We call upon the international community to urge Cambodia to respect international law and to demonstrate accountability for its inhumane actions, as well as to show genuine commitment to de-escalating tensions through concrete actions in good faith, rather than merely through words or written statements. Third, military operations in the areas of historic sites. With regards to Cambodia's unfounded allegations that Thailand's military operations have caused damage to historical sites along the Thai-Cambodian border, Thailand has clear evidence that the Cambodian side has used those historic sites as military bases, both to restore weapons and from which to launch attack against Thai forces. Most recently, yesterday, Cambodian forces continue to reinforce their troops and launch attacks against Thailand using artillery, mortars, and BM-21 rockets into several areas of key historic sites, including Ta Kwai Temple, Kana Temple, Ta Muean Temple in Surin Province. Cambodia's actions constitute a clear violation of the 1954 Convention for the Protection of Cultural Property in the event of armed conflict, or the Hague Convention, as well as 1972 Convention concerning the protection of world cultural and natural heritage, or the World Heritage Convention. Both conventions oblige state parties, including Thailand and Cambodia, to protect and refrain from using historic sites or cultural property for military purposes. Thailand has been left with no choice, and therefore has imperative necessity to undertake military operations in self-defense and to prevent Cambodia's use of the said historic sites for military purposes. If such action were allowed to continue, they would result in severe impacts and greater damage to border communities. Therefore, Thailand's action in this regard do not constitute a violation of the Hague Convention, which provides a waiver for such circumstances. Recently, the United Nations for Educational, Scientific and Cultural Organization, or UNESCO, has called on both parties to work together to protect cultural property along the border. Unfortunately, the Cambodian side took this opportunity to deliberately distort information once again in an attempt to mislead international community into focusing solely on Thailand. This demonstrates Cambodia's lack of sincerity. In this regard, Thailand calls upon Cambodia to cease the use of historic sites and cultural heritage for military purposes and to put an end to the repeated distortion of information. 4. The suspension of border crossings by land between Thailand and Cambodia. Thailand expressed serious concerns regarding restriction on the movement of Thai nationals currently present in Cambodia. While Thailand has facilitated the departure of Cambodian nationals by land, the Cambodian side has refused to open the border to allow Thai nationals to return to Thailand. Thailand recalls that under international law, including International Covenant on Civil and Political Rights, or the ICCPR, and the Fourth Geneva Convention, civilians are entitled to protection at all times and the right to leave the country. Civilians are regarded as non-combatants and must not be treated as parties to the conflict. This measure by Cambodia may constitute a serious violation of aforementioned international law. The Foreign Minister is submitting a letter to United Nations High Commissioner for Human Rights to lodge a formal protest against Cambodia. Most recently, yesterday, Somdet Hun Sen and Cambodian authorities further clarified that Cambodia
has not only suspended border crossing crossing by land given the safety risk from the ongoing clashes, while border crossings by air remains permitted. Thailand views that this clarification represents just an attempt to downplay the damage to Cambodia's image resulting from the announcement of such measure. Cambodia's repeated clarification on this matter underscores its lack of clarity in public communication and the absence of careful deliberation in policy making. This has not only affected Thai citizens, but also caused widespread misunderstanding and alarm among foreign communities residing in Cambodia. It should be underscored that the Thai military personnel act with professionalism and strictly adheres to the rules of engagement and have never had any intention to target civilians. Therefore, it is no cause of concern regarding the protection of civilians for movement by land, unless Cambodia itself intends to carry out indiscriminate attack against Thai civilians during this land travel, as it has done in the past. Thai government stands ready to provide assistance to Thai nationals in Cambodia. They are encouraged to register with the Royal Thai Embassy in Phnom Penh and the Royal Thai Consulate General in Siem Reap to verify their identity or express their intention to return to Thailand. The Ministry of Foreign Affairs, through our embassy and our Consulate General, is prepared to process all necessary documentation in order to ensure their swift and safe return to Thailand. Fifth, Cambodia's dissemination of false and distorted information. The Cambodian side has relentlessly been disseminating fake news and false information in a systematic manner. I would like to present here two latest examples of such false information as follows. First, the Ministry of Interior of Cambodia released a video footage of Thai soldiers spraying mosquitoes repellent. I repeat, mosquitoes repellent, and falsely claimed that this was using toxic gas against that resulted in civilian death and injuries of Cambodian people, as shown on screen. Second, the state-controlled media outlet in Cambodia released false information alleging that hospitals in Surin province could not accommodate thousands of deceased and injured Thai soldiers, also attaching easily recognizable AI-generated image to support this fabricated narrative. Such actions by Cambodian side may be interpreted in two ways only. First, Cambodian government agency operate in an unprofessional manner, failing to verify facts that the general public can easily distinguish with common sense. Secondly, the Cambodian side has deliberately attempted to mislead the public with information that lacks not only credibility but also supporting evidence. This clearly demonstrates their disregard for and contempt towards the judgment of the Cambodian people itself. The second topic of the press conference today regarding Minister of Foreign Affairs met with the Minister of Foreign Affairs of Vietnam. Yesterday, December 14th, Minister Sihasak met with Mr. Lê Hoài Trung, Minister of Foreign Affairs of Vietnam, during his official visit to Thailand. Both sides discussed Thai-Vietnamese relations, which will mark their 50th anniversary next year. As the two countries recently announced the elevation of their relations to a comprehensive strategic partnership, both ministers exchanged ways for the implementation of a 3-year action plan to further strengthen relations in all dimensions, including the visit to Thailand by the General Secretary of the Communist Party of Vietnam next year. The two sides also exchanged views on regional and development and the Thailand-Cambodia situation. Foreign Minister Sihasak conveyed Thailand's stance, underscoring its commitment for peace while noting the need to manage the current situation. Regarding the Thailand-Cambodia situation, the Minister of Foreign Affairs of Vietnam thanked the Thai side for keeping Vietnam informed. He expressed concern over the clashes and the escalating tensions and their effects on people,
Thailand and Cambodia are close neighbors of Vietnam, and as a country that experienced decades of war, Vietnam understands the sufferings of the peoples and the impacts on regional peace and security. Vietnam, therefore, wishes to see both sides end the conflict and engage in dialogue at an early date. Vietnam stands ready to support efforts towards a resolution, including through the role of ASEAN. Third and last topic for my press conference today, International Conference on Global Partnership Against Online Scam. The next, which will take place during the 17th to the 18th of December 2025. The Ministry of Foreign Affairs and United Nations Office on Drugs and Crime, UNODC, will co-host the International Conference on the Global Partnership Against Online Scam from the 17th to the 18th of December 2025 in Bangkok. The meeting will be held over a 1.5 day. This conference follows the announcement made by the Prime Minister at the 47th ASEAN Summit in October in Kuala Lumpur as part of the efforts to build on an advanced regional and international cooperation to combat online scam through ASEAN, APEC, and the United Nations. In order to enhance cross-border cooperation, responding to emerging challenges and address practical gaps. The Prime Minister will deliver opening remarks at the conference, while the United Nations Secretary General and the UN High Commissioner for Human Rights will also deliver opening messages via video clips, along with the regional representative of UNODC for Southeast Asia and the Pacific. At this stage, ministerial-level representatives and senior officials from various regions have confirmed their participation, including from China, the United States, Indonesia, Myanmar, Rwanda, and Kenya. Representatives from international organizations, private sectors, and civil society will also join, such as the Center for Humanitarian Dialogue, headquartered in Switzerland, the Meta Singapore. Their participation reflects the engagement of all sectors in seeking effective resolutions to online scams. The outcomes of the conference will include a joint statement to strengthen partnership on the issue, as well as practical recommendations to advance further cooperation. Members of the media who wish to cover the event may register through the website or the QR code shown on screen. A press briefing on the outcomes of the conference will be held on the morning of the 18th of December at the Intercontinental Hotel. This ends my press conference of today. I'll now open the floor for any possible questions. ผมขอเชิญให้มีการถามได้นะครับหากท่านประสงค์จะถามครับเชิญครับเชิญด้านหลังครับ Good afternoon. Thank you for the briefing. I'm from AP. I have a couple of questions regarding reactions from very recent reactions from Malaysia and from President Trump as well. So the Malaysian media has just reported this morning that Malaysia is coordinating efforts to ease tensions between Thailand and Cambodia. Would you have any updates on that, on what the Malaysian Prime Minister may have any updates or address any additional effort in regarding to ease the tensions between the two countries? And secondly, very interestingly, the Wall Street Journal report as well that President Trump said that he threatened to impose the tariff sanctions against Thailand and Cambodia if the two countries cannot agree to the ceasefire, which this remark from the US President somehow contradicts to what Thailand said on Friday. So yes, two questions about Malaysia and the US, if you please answer about that. Thank you. I'm sorry, the question, I can't hear you very well. On just the first question on Malaysia, can you slowly repeat it again? I'm sorry. Okay, so the first question is about the recent report from Malaysian media. It just came up this morning. It said that PM Prime Minister Anwar Ibrahim said that Malaysia is coordinating efforts to ease tensions between Thailand and Cambodia. So I just would like to learn whether there is any update from Malaysia on this, any additional effort that he addressed to the Thai leadership. Okay. Thank you. If I can hear you right, you're talking about the proposed ASEAN ministerial meeting?
No? คือเมื่อเช้าเนี่ยค่ะคือทางนายกของมาเลเซียนะคะก็คือแจ้งแค่ว่าทางมาเลกำลังมีความพยายามที่จะผ่อนปรนความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้อยู่ก็เลยอยากทราบว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจนถึงตอนนี้ทางมาเลเซียบอกว่ามีการหารือหรือว่ามีการสื่อสารกับทางไทยแบบมากขึ้นหรือเปล่ามีอัปเดตหรือเปล่านะเดี๋ยวรบกวนขอเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะคำตอบ Okay, as for what I have already clarified actually during the weekends that Malaysia has proposed that both sides cease all acts of provocations. I repeat, all acts of provocations. It was a proposal, and Prime Minister Anwar Ibrahim reiterated his message in written to the Prime Minister of Thailand, Prime Minister Anutin. It was posted on social media by the Prime Minister of Thailand yesterday, and that was it. That was all that was proposed by Prime Minister Anwar Ibrahim. It was out of good intention, and Thailand appreciates that. And the proposal by the Malaysian side was limited to suggestions. It was then manipulated by other sides, by the Cambodians specifically, and who said that they were ready to comply and so on. And as I said earlier in my remarks today, is that what they're saying and their actions does not align. And this once again proved to be true. So to answer your question, that's all that Prime Minister Anwar has proposed. Secondly, on the tariff that President Trump, it was reported in the news, right, that White House that the U.S. President had an interview with the Wall Street Journal indicating that the U.S. would use tariff measures. I must confirm that there's no such thing that has been conveyed from the United States to Thailand. I have read that it was an interview with the Wall Street Journal, and at this point, the Thai government has not received any indications beyond what was discussed during the phone conversation on Friday night, the 12th of December. The discussion between President Trump and Prime Minister Anutin ends there on the night of the 12th of December. And during the said conversation, both sides agreed to resume discussions on trade. And the trade issues discussion will go on. ครับเชิญครับ เดินหน้าครับ ครับจากบล็อกโพสต์นะครับอยากจะสอบถามเรื่องการประชุมที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าขณะนี้มี6ประเทศที่มีการคอนเฟิร์มแล้วใช่ไหมฮะว่าจะมาแต่จะมีประเทศอื่นๆมาอีกไหมครับท่านพอดี2พอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่าจากจีนกับสหรัฐใครมาระหว่างขอสแกมเซ็นเตอร์ที่จะจัดขึ้นนะครับพอเปิดเผยได้ไหมครับว่าตัวแทนจากจีนกับสหรัฐนะครับว่าใครมาแล้วก็ไม่ทราบว่าเขมรได้มีการตอบรับมาแล้วหรือยังหรือว่าเราได้ส่ง invitation ไปเขมรได้หรือเปล่ากัมพูชาด้วยหรือเปล่าครับขอบคุณครับครับเรื่อง international scam นะครับประเทศที่เราได้รับคอนเฟิร์มคือประเทศที่ผมพูดไปสักครู่นี้นะครับที่เหลือเนี่ยยังไม่มี written confirmation นะครับเราก็ยังเปิดรับอยู่หากใครมีความสนใจนะครับในส่วนของสหรัฐอเมริกาผมเข้าใจว่าจะเป็นผู้แทนจากสถานเอกอัครราชทูตเข้าร่วมนะครับอาจจะเป็นท่านผู้แทนท่านใหม่ที่เดินทางมาถึงอันนี้ไม่กล้าคอนเฟิร์มนะครับต้องขอเช็คทีของจีนผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คแล้วจะมาเรียนให้ทราบส่วนการเชิญกัมพูชาผมเข้าใจว่าได้มีการเชิญไปนะครับเพราะว่าเป็นการเชิญระดับภูมิภาคนะครับเชิญด้านหลังครับท่านโฆษกครับ
วรพัฒน์จาก NBT นะครับขอเรียนถามท่านโฆษกกรณีที่มีกระแสข่าวว่ากต.เตรียมนำเครื่องบินไปรับคนไทยที่ปอยเปตตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับครับคืออย่างนี้ครับมันเป็นการพูดแล้วอาจจะมีการรีพอร์ตกันเร็วมากนะครับเราขอให้คนไทยที่ติดค้างอยู่ที่ปอยเปตเนี่ยนะครับเดินทางไปขึ้นเครื่องที่เสียมราชเครื่องเป็นเครื่องพาณิชย์นะครับซึ่งรองรับได้เกือบ1,000 คนนะครับต่อวันนะฮะอันนี้เราขอให้ใช้เส้นช่องทางนั้นนะฮะเนื่องจากกัมพูชาปิดทางแดนชายแดนทางบกนะครับทีนี้มันก็จะมีประเด็นที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยว่าคนไทยที่อยู่ตรงนั้นหลายท่านเนี่ยออกมาด้วยความตระหนกตกใจนะครับบางท่านอาจจะไม่มีdocumentation ไม่มีหนังสือเดินทางไม่มีเอกสารอันนั้นเป็นเหตุให้เราเรียนว่าต้องไปทำการยืนยันตัวอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับเราจะอำนวยความสะดวกเร็วที่สุดเนี่ยได้ที่สถานเอกอัครราชทูตที่พนมเปญและก็สถานกงสุลใหญ่ที่เสียมราชแต่การเดินทางขอให้ใช้สนามบินที่ commercial flight นะฮะสายการบินพาณิชย์ที่เสียมราชครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับณภัทรจาก NHK นะครับผม This morning there was a report from Malaysia that the ASEAN Foreign Minister meeting that was supposed to take place tomorrow has been postponed to the 22nd at Thailand's request. What would be Thailand's expectations or conditions going into this ASEAN meeting next week? Thank you. What's our expectation? First, I must say that Malaysian side has proposed the dates of the 16th, and the Thai side is willing to participate. We are ready we stand ready to participate in discussions to address the issues based on facts that Thailand's position, with a view to finding way forward. We, however, stress that it is important and it's imperative for Thailand that this meeting be held physically, not online. It was necessary to find convenient date for all ASEAN foreign ministers, and I understand that tomorrow, the 16th, the dates didn't work out for all the foreign ministers. So the Malaysian side re-proposed the 22nd, which I think this new date works out for all foreign ministers or the majority of them. It must be said that Thailand wanted this meeting to happen tomorrow initially because we wanted fast. What do we expect? At the least, we expect to convey the truth and explain our position to the ASEAN members. I think it is timely, and Thailand is transparent, and we have really nothing to hide. We want the ASEAN members to be well informed of what's going on at the border. So we're ready, and that's why we actually have proposed that the meeting be held physically and tomorrow. But now it has been confirmed, I think, to be held on the 22nd. Any other questions? ถ้าไม่มีคำถามอื่นก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ